Brer doar ar sonerer metal, un Hellfest pe ur motokultor zo festivalioù bras mil anavet. Mez ital ur festivalioù braseu, ieus festivalioù bihan. Kaset de ben jet tud a volonté vat, jet nebeut-tre a vonei, mez ur bochat son jaou. Chete petae ur vranfest, ur festival neue a divoutin, ul laka de gejal ur sonerer metal, jet ur fest krenamzer. Deiz de welet un disor. Stil ar festival zo folk metal. Ah ya. Ur meskaj etre metal a son sevenadurel. Ah ya, net cheu black metal pe... Ah, un tamm. Tamm Un tamm ya. Bat kavet ve Ben Vega Marcel le cornemuse. Ya, ba gant biniou, gant violon, si, hag accordéon si ve. Gret peus e daou vil daou ar nudgen, Ya. ar war chetan, hag amañ. Ya, gant daouzek strolat. Ah ya, A orin daouzek. bep tu Europa. Ah ya. Ya, met kalz strolachou lec'hel ivez. Penaos zo peus kavet argant a ben a fin aveit kas stroladaou amañ. Gant an teñzoriez ar gevredigezh. Ah ya, Ya. Jet partenaire, enfin tu de... Ya, ba partenaire. Embreger yaou. Son a degou passet. Ah ya, ya, ya. Ya. Ruizo a youl vat, quoi. Ya. Nor chepeiet aveit Ah gobir. non, non kepet. Per liam zo etre ur soner metal folk hag ur hag brer hag ur breonek. Ba ar public folk metal hag ar sevenadur. Hag iechou iwe. Hag Ya, ya. iechou ba keltiek, germaniek, hag al. Amañ eomp jet Maxime hag ur a abadenno e breonek e pad ur festival. La redoum, petra vo kandiget jenor. Neuze pad ar festival, hirio, neuze d'ar Zadorn, e neuze fin an endervez. E mañ mo vont neuze da ginnig ur sort tanva brezonek da la rede, just diskouez d'an du, neuze pe taer ar brezonek, pe penaos gerioù zo, pe nebeut a traoù da lavarout, enfin, setu. Hag e war c'hoazh da la rede d'ar Zul, e vo tamm pe damm d'ar memes eur, ma meus soñj mat, hag e vo neuze kinniget ganin ur sort penaos me zo vont da zisplegañ un tammig deus pler e teu ar brezonek, pe ta ar amañ, setu. Hag peseurt plas avet ur breonek war festival so eus traoù Ya, tamm pe damm da la rede penaos tout an traoù bet kinniget war internet, penaos antitourou ha tout a oa bet troet da la rede e div yezheg e oa. Ah, Ya, neuze gallek ha brezhoneg. Modal streget aze, goût a ran un nebeut a dud a zo ivez neuze o kojal e brezhoneg. A drandor eus ur marad krenamzer, a revezor peseurt liam etre ur soner metal hag ur grenamzer hag bet ur geltet. Sapre goulenn. Marteze ez eo kreñfort seurt sonerezh metal, seurt stil metal, al liamm a zo gant penaos sevenadurioù en ur mod traoù hengounel, gant ar benvegoù a c'hall bezañ implijet, pe me oar. Mais setu. Mais modal n'eus ket a liamm evit gwir gant ar amzer. Vous allez me séparer cette putain de salle en deux! Petra peus rand de l'arrêt avec Rein Rand en du donut d'ur vranfest. Petra me fer rand da lavarout ba. Setu neuze ur sapre ergel c'haz o amañ, neuze ur gevredigezh bin a-walc'h, met gant ur sapre entan. Modal a fet sonerezh, ne chom ket kement a festivalioù evel-se, da la rede tro dro penaos ar pagan hag ar folk metal, marteze chom a ra tri pe un dra evel-se, tri pe pevar. Neuze, Barbroral. sell a he, Barbroral, ya. Modal, bon, e penaos, Ya. tro dro ar bed n'eus ket tamm ebet, met sell a he, neuze. An a he a c'hall bezañ dedennus ya evit an dud, marteze. Mont da zizoleiñ, marteze sort de ivez. Thank Estroc'h avet festivalioù bras diven zo ba brer. Dre ur festivalioù bihanoc'h el ur vranfest e vez adkavet ur spered ur relabout kollet de bep kourz. Ne faot an kouiat e ra festivalioù sur se buhe bar vro. Met penaos deriel jet ur spered se chen ma vrasa un traoù. Se zo ur goulenn aral. Neuzen, emgav a-benn daou vloaz amañ hag en em welañ marsen e kreiz ur pogo.